Sslam Ṛebbi Nnbi fell-awen, bonjour, azul. Azekka n wass n ssebt, 30 novembre 2024, ɣef 9, ma yebɣa Ṛebbi, ad d-tili tẓallit ugeffur neɣ ṣalat l-istisqa, akken s-qqaren s taɛrabt, isem-is aḥeqqani. Dakini di temdint n Tizi Uzzu akked temdinin nniḍen, surtout daki temdint n Tizi Uzzu ad nehder fell-as, axaṭer lmacayix-nneɣ wwin-d fell-as, ladɣa ccix n lǧameɛ, Ccix Arezqi Cerfawi, i d-yewwin ass-akini, yefka-d ttiɛad akk i lmumnin bac ad rzun ɣer lǧameɛ Lɛatiq, i d-yezgan rrif n lycée neɣ tusnawt Faḍma n Sumer, bac ad d-ikin u ad d-ḥeḍren taẓallit-akini, taẓallit ugeffur, isi Ṛebbi, ncallah, ad d-yeqbel ddeɛa ara dɛun lmumnin bac ad d-iwet ugeffur, axaṭer nettwali ageffur ttɛeddayen isigna, carjin d aman, imeɛna ur d-kkaten ara. Ayen, imahat d ddnub i yessawḍen lḥala-yakini, ad neṭleb Ṛebbi ad yeɛfu, bac akkenni ad d-iwet ugeffur, ad iriden iberdan, ad tirid lqaɛa, ad tɛemmer lqaɛa, ad teṭṭerḍeq tiɛwinin, ad ččaren ibaraǧen d igelmimen, ad swen leɛbad, ad swen, ad yeswu lmal, ad swen iɣersiwen, axaṭer akken teẓram, kullec yebna ɣef waman di ddunit akini, u d Ṛebbi sebḥanu yenna-t-id akkagi deg wawal-is di Leqran. Ɣef wayakini ilaq win yeslan ɣef tẓallit akini ad yerzu azekka ɣer Lmesǧed Lɛatiq neɣ Lǧameɛ Lɛatiq i d-yezgan akka wen-nniɣ rrif n lycée n Faḍma n Sumer, bac ad d-yeḥḍer ssunna-yakini, d ssunna n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, anda ad tqerrben yimdanen ɣer Ṛebbi bac ad d-yeqbel, ad d-ifek ageffur, isi ad ččaren ibaraǧen, gar-asen abaraǧ n Taksabt i ɣur nerza sdiḍelli kan, nufa-t iṣub mačči d kra. Iṣub akka t-id-tettwalim dakini, niveau-ines iṣub mačči d kra, lweqt ideg ussan ttɛeddayen, uguren ttɛeddayen, ilaq ad yeččar, bac ad yeččar, ilaq ad yeɣli ugeffur s waṭas, akka tettwalim dakini, tteswira-yakini nniḍen i tettwalim akka dakini, wa d ixxamen iqdimen, ixxamen iqdimen banen-d, twalam niveau ar d asawen-inna, asmi yeččur i 2019, yeččur, ččuren waman armi d amkan-inna, niveau-nni rouge ar d asawen, azeggaɣ-inna ar d asawen, armi d dinna yeččur yenfel ubaraj. Deg imir, atan tura, atan ulac, yenqes, yenqes, nerza abrid-agi, sdiḍelli nniɣ-awen, rziɣ ɣer dinna, ufiɣ iṣubb s waṭas. Ilaq ad d-iwet ugeffur, ncallah, ad d-iqbel Ṛebbi, ad d-iwet udfel, ideflawen, d ccetwa i d-itteddun d ṣṣeḥ, meɛna nettwali amek i tettbeddil lḥala, ilaq imdanen ad qqaren Ṛebbi bac ad d-ifek ageffur. Donc, ttiɛad azekka, wass n ssebt, ɣef 9, ilaq ad d-awḍen yimẓillan ɣef 9 ɣir ṛebɛa à peu près, ɣef 9 ad ẓẓallen di Lmesǧed Lɛatiq neɣ Lǧameɛ Lɛatiq, yellan rrif n lycée Faḍma n Sumer, dagi di temdint n Tizi Uzzu, bac ad ẓẓallen taẓallit-akini ugeffur. Wagi bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, d awal i d-wwin lmacayix à l'occasion n tẓallit n lǧamuɛa, gar-asen, bien sûr, ccix n lǧameɛ, Ccix Arezqi Cerfawi, dagi i tlemmast n temdint. Voilà, ad iqbel Ṛebbi, ilit di ttiɛad, ihi, tanemmirt-nwen, ar tufat.